Pinapalabas. Natalimo daw ni Lolita. Isot gapuna nga impanen da don Esteban kan Benito iti dispensary. Dita, natakwatan ti doktor nga ginaw ni Lolita. Naragsakan ni Esteban, gapot masigurado nan nga iso ti ama tin inawon ti asawa na. Nakunamot ni Lolita asaan anaplano ti pan nakaitaw ti agpitpitik iti saklolo na. Gapot asaan pa'y arumbang nga agsikog manen. Ngem nakaungat lang ti don. Gapo iti dayta. Ingkiddengan ni Don Esteban ti panangisina na kadagiti singin amaladaga iti inada. Nagtukyad ni Lolita, ngem naturay ti Don. Ni Pedrita timbaga ti Don amangaywan kadagiti singin iti Villa. Ket apaman akabalanton dagito iti agtrabaho. Agpaidanton at agabo. Itagagayem, denggan nyo tituloy iti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Senyor, apay ngi akasta. Anak yun! Anday ko. Diyak kaya't namangag na sa wento pa'y ni Sikate kasta, Pedrita. Saan ang nagtaod kini siyak dagijay gaputaputot idati kamalala ni Lolita? Senyor. Ala, umadayon ni Sika iti sangok. Panaw! Uwad, senyor. Naulpit ka unay Don Esteban. Pagbabawyam to dagitoy nga aramidam inton madanon ti aldaw. Agpulo kanto matla iti kinadtakas mo. Nang runa ka dagiti anak mo. Basol mo no tinungpana ka. Nagkunangamin ang makibiyang kapailaeng. Masyanak kada Rafael kan gringo. Dinto pa'y masyan di Amada. Si kantulakit din. Rumbang amamuan na nga iso ti Amada. Ay na, aday ta ka manan. Awan maganab mo iti kasta nga ibagbagam. Noanyat ibagada trabahuam, isaon. Awanen ti adu pa'y asaw. Edita, agyamanak ta nakita ka diti karinderya. Agkalamisahan tan. Si kamot gayam manang hulyan. Juan, kumusta ni Senyorita Lolita? Dagiti singin nga anak da ka di Senyor Esteban. Ay, jak amon no anya ti kasasaad da. Kunak man no si kati para aw-awer. Pimanaw akon. Kasta ka di. Amo, naamuak nga aginaw kanumanen ni Senyorita Lolita. Anya? Di mo amo. Saan? Jak pa'y nagpakitay jay. Manipod pimanaw. Kasta. Apay ngamin na pimanaw ka. Kwa? Basta pimanaw. Jak kaya ata ni jay. Sayang. Awan mo't siguro tinarigat at trabahom ijay. Apay apimanaw ka. Adda na dagsan ang makagapo. Ngam saanan anaskan nga ibagak no anya. No kayat mo, sumarungkar kay jay. Amok amaragsakan ni Senyorita Lolita numapan ka. Sige. Kita no adawayak inton Sabado. Sarong karak man dagiti singi. Benito. Senyor? Isagana ni Sikan Estalyon. Uen, senyor. Uray ni Brutos. Sumurot ni Sika Ijeradyo. Uen, senyor. Ay, italaang manen amapan ni Senyor Gerancho. Sapay ko matawan problema ijay. Tadikit madagdagan ti pungtot na. Siyak tuman ti pagikarunan. Benito! Apay Pedrita. Kasla matartaranta ka. Jak mapasardang dagiti singin iti panagsangit da. Mabisindan sa. Anya? Baunen kalako man amapan gumatang iti pagsuswan da amamador. Ay, sana mabalin.
Ada papanan mi kini senyor. Benito! Mabitlag! Ada pa'y ibagak! Abay, Pedrita. Senyor. Anya ti pakaringgoran ni Sika, Kwa, senyor. Dak mo pasardeng agsang sangit da Rafael kan gringo. Mabisindan. Porke? Jak matimbagaken ka na makaammo ni Sika kadakwada, Pedrita? Rombang na insagananan ni Sika iti taraonda. Senyor. Makaammo ka kadakwada, Pedrita. Di mo tagtagan ni Benito, gaputa adda papanan mi. Senyorita! Lukatan tiri daw. Senyorita! Manang Pedrita, saan ka makaalis dito katre? Apay. Paritan namin ni Esteban na rumar. Iso asaan ka makaalis dito eh. Makaamukan ka dagiti anak ko. Ngamjak mapasardeng idangag sang sangit. Pangasim. Mangkita ka iti pamuspusan. Tapno mapakan mo ida. Senyorita, ibagam nun niya ti aramidak. Matay dagiti anak mo, no kastoy laan. Oh, tilmo namon balong. Mapadpad tibisin mo iti daytoy. Susapo, nagrigatan ti kasasaad yo. Kaya rigan nyo ti anghel. Inusinting anghel ang maparigat. Sapay nagrigat kayo matasubuhan. Kasano pa iti panagbiag yun. Amo konti aramidak. Paturugak ida iti indayon da. Apaman ama ipaibos ko da iti tinimplak iti asukar, asaggat ti inapoy. Inak gumatang iti mamador da iti merkado. Mabiitak laeng taagluganak iti kalesa. Agmamador danton, tadimot pasuswan idan ni Lolita. Dita paglakwan iti ag-agas ti ayan dagiti lako amamador. Sapay kumata umanay ti kwartak nga igatang ko. Jakmat ngamin nakadawat kan ni Senyorita Lolita iti kwarta. Kajakmat makita na rumwar iti kwartuda. Manang Pedrita? Oh, idita. Adda ka dito tiyandaan? Wan, siyak ti binaon ni Senyora Agosta makityanda. Tamadmad iti bagbagina. No kasta, adda ka pa'y laiji balay da Senyora Agosta? Wan manang Pedrita, agsapsapulak iti pagsirkak at trabaho. Ngam aging gayta, awan pa'y matinasarakak. Kasta? Pasensya kan tag, dardarasak Masapol ngamin nga agsubliak adagos ijay Villa. Apay manang? Awan kadwa dagi ijay singin ijay kwartuda. Sige, ditakan. Ni, apay nga ta? Apay? Kumusta nga tan dagi ijay singin adi aklunan ni Senyor Esteban nga anak na? Hay, kaasim at dagi ijay. No di ibilang ni Don Esteban aputot na. Kaasi damay. Nagapwa ang Pedrita. Ijay ili. Naggatangak iti usaran dagi ijay singin. Anya? Sige, ang mga nakariingdan kat mabisindamanon. Agluto ak iti maipasuso kadakwada. Aguray ka. Talaga ka di asaanin na pasusuan ni Lolita dagiti anak na? Jak mo, jak pa'y nakasarita ni Senyorita, tadyak pa'y mat nakita. Mala, ingka nga ruden. Sige. Anyan dagiti amo mi abaknang. Di dala maasyan kadagiti awan pa'y amuda nga anak da. Pasla kanula di panang babakod ni Senyor Esteban iti radyo. Ang ita, ay sus, nagadun tinakapopo ka baka. Nadaras ti panagaduda ng talaga ang maaywanan ida.
Wawan ko madagiti aga-agab. Problema. Ado ko ma. Ada man na Senyor Esteban. Bagay nga daw mo din bumisita dito, Rancho. Ay, basta ka mo paap na biyag. Kaya paspasyal iti Rancho. Kundi mangkantan na wag at inalawa ang kataltalunan. No, at dito tapaw titurod. Pinamitiganon dito ti kabalyuna. Sa bagay. Pag-arabon na nga dita. Kagansiban. Umay ni sika dito, Joseph. Ay, aban nak. Wan, senyor! Ay, apay nga ta. Ano nga ta ti ibaga na ta, di matan dumanon dito'y. No agtultuloy tinapintas na taray ti rancho, agnayon manan ni siya, iti aywanan ni da kayo na vaka. Ay, nasayat no kasta, senyor. Nalawa ti rancho. Agpalawa pa iti rancho, Jose. Palawaan pa, senyor. Si. Nakasaritan ni siya dagiti agalad. Nagpagatang matan ni siya kadagiti maramat na materyales. Ay, nagsayaatan. Lumawa ti pagpasyaran dagiti tarakan. Pasakop ni siya ti dakkel na waig di tabagatan. Napinta si Jai na paginuman ken pagpasinan kadakwada. Uwan, sakop pa'y gayam ti asyenda deje daklaway di taabagatan, senyor. Si. Ket no addan togon daway kayat ni siya nabisitaen tayo ti waig. Ay, adu ti makamulan alamas ija, senyor. Si. Kasta ti ko na ni Benito. Ijay kano ti pagkamkamilan day di amanay di dadakkel na igat kanudang. Ay, talaga nga ado ti makamulan ija ita, senyor. Manula ti makadanon ija kadagiti agipakpakat iti barakdok. Kasta? Nasayaat nga rod. No adagon daway ni da kayo kadagiti kadwa ni Sika nagayaywan dito rancho. Da kayon ton ti mapanagkamali jay. Urayan mi ti pamalubos mo, senyor. Day talagayam. Nawayani da kayo, Joseph. Saan ko naiparit? Petrita. Apay. Talaga ka di asaan arom-romar ni Senyorita Lolita iti kwartuda? Jakpay nga rod nakita. Ni Senyor Esteban mo ti makakamon iti taraon na. Aniya? Isarsarak ni Senyor Esteban ti kanan na iti kwartuda. Ne, kasano daytan? Jak nga rod maawatan no anya ti kayat da mapasamak. Pagayatan nga ta ni Senyorita Lolita ti di na irurwar Apolos iti kwartuda? Awan amok dita. Wano, marigatan nga aginaw. Kahit dagiti singin ngay, kumustadan. Ay na, nasurok labasit at talo abulan daan na ipasngay. Ngam dandani didan makaraman iti gatas. Kabaalam nga iwanan ida. Kapilitan Saan met ket di asyak ti aglaban, taom umay jay sigod ala bandera da. Di na lang amin kaya ti agtalinaw di ti Villa, tadamat anak na nga iwanan na. Ay, makapasikora panunutan. Makapasikora makapadanag ko nam Benito. Talaga Madanagan ang karagi jay singin. Di damat lumukmagan. Sakat, kasla dumakdakkel dagiti boksit da. Anya? Ne, apay adi mo ibagakin ni senyor? Imbagakon. Awan samot anyaman na kadakwada. Ay, madanaganak Benito. Sino nga tati dumsag iti nagsardeng akalesa iti batog ti ruangan alandok. Imbag da nakaturog to isaksaklo te kamaladaga. Nigring ko da itoy. Idisok dito'y papag dito'y sirok ti kay Mito. Tain naklukatan ti ruangan.
Agiso ka balungwan. Agabay kayo kan Rafael. Uray ta nakaturog matan ti kasingin mo. Aday ta. Inakitaan no asino ti dimtang. Pedrita. Senyor. Addan ni katugangan ni siya kitayan ni Lolita. Bisitaan na ni senyorita. Juan. Kadumngag ni si ka iti ibilin ni siya. Anya dayta, senyor. Di ka agkamali, Pedrita. Nalakala ti panang patay ni siya. Iti traidor na muchacha. No kayat ko. Senyor! Anya ti aramiden ni Doña Augusta no matakwatan na tipudno ang mapaspasamak kadagiti singin nga puna. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinubela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!